Dyma'n fferm ni. Mae plant wrth eu boddau gyda ffermydd. Mae nhw'n llefydd anhygoel i dyfu fyny, ond mae ffermydd yn llefydd Peryglus hefyd. Dyma pam fod gennym ni ardal ddiogel i chwarae bant wrth beryglon y fferm. Dyn ni ddim yn cael bod ar y fferm heb oedolyn. Rydyn ni wedi adeiladu ardal ddiogel mwyn i'n plant ni chwarae'n ddiogel wrth fiardd prysur y ffarm. Rwy'n gwybod le maen nhw. Bob blwyddyn yng Nghymru, mae llawer o blant yn cael ei anafu'n ddrwg ar ffermydd, felly mae angen i ni fel oedolion gymryd cyfrifoldeb am sicrhau eich diogelwch chi. Dydw i ddim eisiau bod yn un o'r ystadegau. Mae ffarm yn lle peryglus. Dewch da fi o gwmpas fy ffarm, fe ddangosau i chi. Mae amser sylwair yn brysur iawn. Mae ffermwyr gan gynnwys fi ar frys i gael y sylwair mewn pan fod tywydd yn braf. Mae'n waith caled iawn ac rwy allan am ran fwyaf diwrnod. Mae sylwair yn cael ei wneud gan ddefnyddio periannau mawr, tractor, treilars a chyneuafwyr wedi hunan yrru. Mae tractorau enfawr yn tynnu'r treilar mawr o'r ca. Mae'n rhaid i chi gadw draw o'r periannau mawr hyn. Mae'r tractor mor fawr a swnllyd, efallai na fydd y gyrrwr yn eich gweld na'ch clywed chi, na neb arall sy'n y ffordd. Mae tractorau mor fawr fel y gallen nhw eich lladd chi os bydd rhywbeth yn digwydd. Cadwch yn ddigon pell oddi wrth beriannau sy'n symud bob amser. Mae llawer o blant wedi cael ei anafu'n ddrwg neu hyd yn oed i lladd wrth ddisgyn oddi ar tractorau neu beriannau ffermio eraill. Mae yn erbyn y gyfraith i chi fod ynddynt pan maen nhw'n cael ei gyrru. Mae mor beryglus. PTO, siafftiau cael pwer. Mae'r rhain yn cael ei defnyddio i yrru periannau trwm. Mae'r ardal hwn yn beryglus iawn ac mae'n rhaid i mi wneud yn siŵr ei fod wedi orchuddio'n ddiogel gan y gwarchodwr. Mae wastad llawer o hen offer o amgylch fferm fel teiars, tractor a phethyn pwyso yn erbyn wal y shed. Mae'r rhain yn drwm. Dychmygwch pe bai nhw'n disgyn arnoch chi. Fe allech chi gael eich anafu'n ddrwg iawn. Mae llawer o siediau ac adeiladau ar y ffarm gyda waliau mawr uchel. Mae'n beryglus dringo'r waliau hyn neu ddefnyddio ysgolion i fynd ar y to. Efallai bod y pentwr belau hwn yn edrych yn hwyl i'w ddringo, ond gallen nhw a chi ddisgyn. Un o'r pethau gorau am fyw ar ffarm yw'r holl anifeiliaid, ond gall anifeiliaid fod yn beryglus hefyd. Mae ŵyn bach a lloiau mor annwyl, ond peidiwch am mynd yn rhy agos, efallai y bydd ei mamau'n meddwl eich bod chi'n ceisio ei brifo. Mae nhw'n amddiffyn ei babanod yn union fel y byddai eich mam yn eich amddiffyn chi wrth i eithried. Hyd yn oed tu allan yn y ca gyda chi, gallen nhw ymosod arnoch chi. Mae teirw yn glyfar. Gall teirw fod yn flin iawn. Gall teirw eich lladd. Mae defaid fel arfer yn dawel, ond gall hyrddod eich brifo'n ddrwg os sy'n nhw'n teimlo dan fygythiad. Mae'r hwrdd hwn yn edrych yn ddigon diniwed yn gorwedd yn y cae, ond mae'n gyflym ac yn gryf a bydd yn eich brifo os ewch chi'n rhy agos. Cadwch draw oddi wrthyn nhw. Peidiwch byth am mynd yn rhy agos at yr anifeiliaid rhain. Rydw i bob amser yn gwneud siŵr ei bod mewn ardal ddiogel. Dyna ble mae'r holl slyri'n cael ei gasglu yn ystod y gaea. Mae nwy slyri yn gymysgedd o nwyon sy'n wenwynig iawn i bobl ac anifeiliaid. Dyna beth yw'r arogl erchyll. Os byddwch chi'n disgyn i'r tanc, fyddwch chi ddim yn gallu cael eich hunan allan. Peidiwch byth â chymryd siawns o gwmpas y tanc slyri. Cadwch draw. Mae gan ffermwyr gyfrifoldeb i roi ffens o amgylch bob pwll slyri a'i gadw'n ddiogel. Rwy wrth fy modd pan mae'n ffrindiau'n dod draw i chwarae, ond dydyn nhw ddim bob amser yn gwybod am beryglon chwarae ar fferm. Felly mae fy rhieni wedi creu ardal chwarae i'n cadw ni'n ddiogel. Rydyn ni'n chwarae yn yr ardd sydd wedi gwahanu oddi wrth iart y fferm. Rydyn ni'n gallu cael hwyl yma a dal fod yn ddiogel pan mae fy rhieni'n brysur yn gweithio ar y fferm. Cofiwch, mae digwyddiadau fferm Peryglus yn digwydd, ac mae llawer o blant yng Nghymru wedi cael eu lladd mewn digwyddiadau fferm Peryglus. Peidiwch â gadael i hyn ddigwydd i chi neu'ch ffrindiau. Fy arwyddai i mewn bywyd yw fy ffarm i,
fy mhlant i, fy nghyfrifoldeb i.